Azul, azul, yasyama-nwen, merḥba yes-wen. Arkola, ass-agi bɣiɣ-d ɣer-wen si tkuzit n cwiya yexya. Naqal ur d-srusuɣ ara la vidéo-agi, ama wayeɣ tamtut-inu teffeɣ-d acki-tt, nniɣ-as ad tt-id-partagiɣ akked les abonnés n Kola, neɣ wigad ad d-irnun akka d ijdiden. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef les commentaires-nwen, tanemmirt tameqqrant ɣef les partages akked les j'aime-nni-nwen. Ad wen-d-iniɣ axaṭer d kunwi ay yeǧǧan ad avansiɣ. Am akka tettwalim ass-agi Kola tewwi-yawen-d tamtut n zzit, teffeɣ-d acki-tt, naqal ur tt-id-partagiɣ ara yid-wen axaṭer tella une partie ur tt-id-filmiɣ ara parce que Kola tehyek. Xas akka heykeɣ, xas akka ɛyiɣ, quand même xedmeɣ un effort i wakken ad sferḥeɣ arraw-iw, ad ken-sferḥeɣ kunwi daɣen s la recette-agi. Amek i wen-nniɣ, la recette n wass-agi filmiɣ-tt-id segmi tewweḍ temtut-nni, mačči mi tt-herkeɣ. Ad naru win yebɣan ad iwali les détails amek ttaraken tamtut neɣ amek i s-ixasen tamtut. Ad wen-d-ǧǧeɣ le lien ukessar di les commentaires. Xedmeɣ-tt-id plusieurs fois di la chaîne. Ad wen-d-iniɣ rapidement kan akkagi amek i s-yexseɣ tamtut-inu ass-agi, tellement Kola tehyek. Ṣafi, ur s-fkiɣ ara, yeɛni, ddḥis unaru-k amek i ttarakeɣ zik. Ṭṭfeɣ awren a yemma-s, win yebɣan ad s-d-aruɣ isem-is, ad t-id-aruɣ di les commentaires, axaṭer ur zmireɣ ara ad d-aruɣ isem-is tura, axaṭer sinon d la pub ur xeddmeɣ ara, ur zmireɣ ara ad d-aruɣ isem-is, mačči la pub ur xeddmeɣ ara, mais ugadeɣ. Ugadeɣ amar interdit. Ṣafi dagi nniɣ-awen ad teṭṭfem awren a yemma-s. Dagi xedmeɣ awren acki-t. Acki-t mliḥ, c'est pour ça iɛawen-iyi. Umbeɛd sixseɣ-t normal, rriɣ-as cwiya lmelḥ, umbeɛd rriɣ-t daxel usacini-nni icebḥanen i nettarra s congélateur, cuddeɣ-t mliḥ mliḥ. Sina ṭṭfeɣ amermiḍ, rriɣ-as aman ur yezzagen ara, ad ilin ḥman, mi mačči rɣan. Ad ilin tzemreḍ ad ten-tettuciḍ akka s ufus, ad tḍeggreḍ tasacit-nni ar daxel, ad s-tɣelqeḍ i tmermiḍt-nni neɣ i tqedduḥt-nni, u ad teǧǧeḍ nnefṣ n ssaɛa. Semḥet-iyi kan, ass-agi ad terwum askuḥkuḥ, axa semḥet-iyi, semḥet-iyi. Dagi tura ad tkumaṣim ad tt-tqerṣem, akk am akka tettwalim, nekk ttḥemmileɣ ad tt-qerṣeɣ s uwren-nni swayes i tt-herkeɣ, ttḥemmileɣ tiḥercewt-nni, win i s-yettaken lehhu i temtut, ma iḥercawet sufella. Kerheɣ-tt ma yili sinon d yisfenǧ, mi ma iḥercawet akka sufella tetteffeɣ-d acki-tt. Ad tt-qerṣeɣ akkagi, la pâte-inu ur yeqqaqet, ur teqqur, yeqqar ara taweḍ am yisfenǧ gar-asen. Umbeɛd sina nekkini amek i xeddmeɣ, ttqerriṣeɣ-tt d tiqriṣin timecṭaḥ. Wigad i yi-ttabaɛen wayan amek i ssewweɣ zik-nni tamtut di les vidéos iɛeddan, ad fehmen ayɣer i t-xedmeɣ d timecṭaḥ. Timecṭaḥ axaṭer nint ma tgezmeḍ am d-as-tuk swaswa. Mais par contre zik deg uxxam-nneɣ, deg uxxam-nneɣ nxeddem-itt d tameqqrant, umbeɛd sina ma ad tt-ngezzem, teffeɣ-d yiwet carré, yiwet mutallat, kul yiwet amek i d-teffeɣ, tteffɣen-d aṭas les motifs, voilà. Mais akkagi ad tt-tebbiḍ kan ɣef ṛebɛa, ur teḥwaǧeḍ ara yakk am d-ffɣent les chutes-nni nniḍen. Ma yehwa-yawen tagi smeɣreɣ-tt, mais ffɣent-d kan swaswa. Mais par contre tigah-nni smecṭḥeɣ, ffɣent-d acki-tent, sehhit unerfud. Et en plus ur tettuɣaleḍ ara yakk di ccɣel-nni yakk les chutes, ur tettuɣaleḍ ara yakk ad tettqellibeḍ amek ad tt-terfdeḍ, deg d-iffeɣ ciṭṭaḥ akkagi ijifer sya, tikkelt sya. Mais akkagi trebḥem-d lweqt, u trebḥem-d daɣen-nni ad wen-d-teffeɣ temtut-nwen tecbeḥ. Ma akkagi d tiyita, win yebɣan ad s-iwet s ufus, ad s-iwet, win yebɣan ad s-ixdem akka s urulu, amek i xedmeɣ nekkini, ad s-ixdem, i wagi yettɛawan mliḥ. Mi i tt-twayam, yeqqar ad tt-txedmem d tarqaqt maḍi maḍi, xaṭer mačči ad wen-d-teffeɣ d tiyemt maḍi, yelha-d s ciṭuḥ n wuyenni, ad teččeḍ quand même. Si syenna, s la roulette-agi neɣ s tjenwitt, win ur nesɛi ara akkagi la roulette-agi, même s tjenwitt ad tt-tgezmem. Si syenna ad s-d-tesḍefrem cwiya n wewren i wakken ma tennejmaɛ ur tettyeṣṣaq ara. D ayagi kan. Wayit amek d-teffeɣ, teffeɣ-d akk kif kif-nsent, ma wwet ad d-teffeɣ ad tecbeḥ irkelli, axaṭer Kola tḥemmel iqemt-is ad d-iffeɣ yecbeḥ même i tmuɣli. Yenna ad t-ǧǧeɣ, ad t-gezmeɣ akkagi, ad kemmleɣ akk tigad-nni nniḍen. Umbeɛd si syenna, umbeɛd ma tessewwayem, ilaq ad d-tuɣalem ḥala ma d tamezwarut-nni i tgezmem. Axaṭer mačči ad tt-id-tafem tfat. C'est pour ça ilaq ad tecfum ma txedmem s la quantité, ad tecfum lǧiha anda tsersem timezwura-nni. Neɣ ma fatent ur d-tteffɣent ara yelhant. Ṣafi dagi ad kemmleɣ irkelli, isem-is, ad gezmeɣ akk tamtunt-inu. Si syenna ssewwayeɣ s lǧiha ansa i kumaṣaɣ ad negzum. Ma d alluy, ẓriɣ aṭas ad d-isteqsin, est-ce que ǧǧiɣ-tt tuyi neɣ xaṭi? Ad am-d-iniɣ xaṭi. Le temps-agi d-xedmeɣ akk, kfiɣ-tent, déjà rset tmezwura-nni. Le temps-agi ad teḥmu zzit-nni-nwen, ad theggim axaṭer anda ad tt-tessewwem. Le temps-nni akk, ṣafi tamtunt-nwen ad tettayi. Wigad yettɛeddazen asewwi n temtunt s la méthode-agi, ẓriɣ belli ur tettɛeddazem ara, axaṭer teshel maḍi maḍi. Nniɣ-awen, ur tt-tettrajum ara, ad teww sur place. Ad wen-d-iniɣ daɣen, ma tewwḍem-d ar dagi, ur yi-tettut ara s commentaire, ur yi-tettut ara s j'aime, encouragez-iyi, ɛawnet-iyi, i wakken ad wen-d-ttakkeɣ seg wul les recettes. De toute façon, Kola tḥemmel ara ad teffer fell-awen. Ḥemmleɣ ma ad d-tgem lḥaǧa sɣur-i, ad d-teffeɣ telha, u ad ferḥeɣ yid-wen. Atan nniɣ-awen ur tt-gzimeɣ ara d tazurant, ilaq ad tili kan swaswa, ad tili ccɣel rqiqet akkenni, mačči d rqiqet maḍi, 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 akkenni ma ad tt-terrem ad teww, ad tesɛu ciṭṭaḥ n ipuy ad teččem. Dagi Kola tekfa-t akk s unegzum, tura nkumaṣi asewwi n temtunt-nneɣ. Même dagi, ilaq ad wen-d-fkeɣ, axaṭer même dagi, ça compte, axaṭer kul étape tesɛa lmeɛna. Kul étape, akken qqaren, s lqima-ines, axaṭer nit kul ḥaǧa ilaq ad s-telḥum s leɛqel. Déjà, asmi s-qqaren tamqiyet-nwen ur tt-tettcaṛet ara d zzit. Mačči dɣa ur tt-tettcaṛem, lqis kan amek ara tɣum lqaɛa-nni, u ma ad tt-tessersem, ad tt-tessersem s leɛqel, s leɛqel. Axaṭer ma ifat tettuci-yawen sufella tamtunt-nni-nwen s zzit, ad d-teffeɣ d aẓru ccɣel, ad d-teffeɣ teččur akk d ul. Si syenna, mi d-tewwa swadda, xaṭer hwa-yam-d ma akka tt-ttiɣ akka, qeyybeɣ-tt-id akka ciṭṭaḥ, hwa-yaɣ-tt ma tewwa-d swadda, ad tkumaṣim ad s-tewtem zzit, wayit amek ara tettcuffu. Icuffuyen-agi mačči d icuffuyen-nni tcuff dɣa dayen, ad tt-tafem daxel yebbi-d. Atan tewwa-d très bien, ṣafi ad kemmleɣ akk tigahen nniḍen, tigahen-nni akk yewwan ad s-tewteɣ zzit. Si syenna kemmlet la vidéo, ad twalim daɣen leḥwayeǧ nniḍen. Daɣen, ma tekkatem zzit, ilaq d tin akken kan umi tekkatem zzit, umi tewtem, ilaq ad tḥazem tigahen nniḍen ur netti ara. Axaṭer nniɣ-awen-d ma tettuci-tt zzit, mačči zeɛma ur ilaq ara, mi ur d-teffeɣ teččur d ul, ur d-teffeɣ zuret, ma tt-id-trefdeḍ ad tt-tḥulfum tewzen. Mais par contre, tagi nniḍen ad tt-tḥulfum d tafessast am rrica. Daɣen ad wen-d-iniɣ tamtunt tellement tgonfli tcuf, ṣafi ma ad tt-terrem akka ad tt-tqeyybem, ad teww kan tyemmast-nni. Mais ma tewwa kan tyemmast-nni, ur tettcbiḥ ara temtunt-nneɣ, ilaq ad tt-teddawarem akkagi ɣef yeryaf, i wakken ad d-wwen akk yeryaf-nni, u ad d-teffeɣ akk d tazeggaɣt ack-itt. Voilà, akkagi i ilaq ad teww temtunt-nneɣ. Ṣafi dagi twayam ḥaca tayemmast-nni i yewwan, si syenna ad teddawarem iran-agi ɣef yiran n yeryaf-nni, ilaq ad wwen. Axaṭer ma wwan yeryaf-nni, tamtunt-nwen ad d-teffeɣ ack-itt, nekk ttḥemmileɣ lqewt ad yelhu, ad yecbeḥ, mačči kan ečč kan dɣa dayen, neɣ seww-d kan dɣa dayen sellek truḥeḍ. Mais kul lḥaǧa ilaq ad s-tefkeḍ lweqt-is, kul lḥaǧa ilaq ad s-tefkeḍ lqima-s. Attan temtunt-nneɣ tewwa, teffeɣ-d ack-itt, wayit amek yeqaqet. Twayam amek i wen-d-nniɣ, icuffuyen-nni ur d-iddi ara yid-sen wayenni. Genre, yeffeɣ-d vide daxel, ad tt-tafem daxel am lexyuḍ. Teffeɣ-d ack-itt même lbenna bninet, axaṭer awren-agi izad mliḥ. Tura ad d-bbiɣ yiwet temtunt, ad twayim amek d-teffeɣ. Naqal ddmeɣ-d timqestin, ad tt-id-bbiɣ yid-wen, uɣaleɣ deg-s. Serseɣ timqestin-nni, u bbiɣ-awen-tt-id s ufus, i wakken ad tt-twayim, axaṭer s tmeqstin bɣiɣ ad d-tban mliḥ, mais par contre, axir ma ad tt-tgezmeḍ s ufus. Attan temtunt-inu amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d xfifet, xfifet, yerna d tiyemt akk daxel, bninet aṭas, surtout, surtout s lkas n lqahwa d uyefki, teffeɣ-d ack-itt. Ssarameɣ tfehmem acu d awen-d-nniɣ, amek i tt-id-prépariɣ temtunt-agi. Ma yella win ur nefhim ara ad yuɣal la recette-nni-inu n temtunt i d-xedmeɣ taneggarut-nni, même tinna tṛayusi. Ma yella kra twayam ur tefhimem ara, ad s-d-ɛawdeɣ tikkelt nniḍen en détail. Semmeḥet-iyi kan parce que bniɣ ara ad d-serseɣ la recette-agi ass-agi, parce que Nicolas, wellah armi d tameddit-agi kkreɣ s ɛeggu akked yehyek. Attan ihi la recette n wass-agi, amek i d-teffeɣ, win yettratin tamtunt, ncallah, s la méthode n wass-agi neɣ s amek i wen-tt-id-fkiɣ, ad awen-d-teffeɣ. Ad wen-d-iniɣ ttseyyidet kan s les quantités timecṭaḥ, alamma twayem iman-nwen tessnem, akka i xeddmeɣ ɛawed nekkini. Ubeɛd si syenna, xedmet-d s la quantité tameqqrant. Am akka tettwayim, la recette-inu attan tewjed, mliɣ-awen-d akk les étapes, wwiɣ-tt-id zdat-wen, twayam le résultat, amek i d-teffeɣ temtunt-nneɣ. Ssarameɣ ad tt-id-tjerrbem, ssarameɣ ad yi-d-tarum di les commentaires belli teffeɣ-awen. Yegra-yi-d ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di laman, ǧǧiɣ-ken di talwit, à la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa uḥnin. Fi laman.